Ubhizi nendoda yakho. Sisi, ngumamam lo mntu endimbona apha, ndithi ndiyatsho uba Hamba, sakufuni nje. Ayikho wena into endingakazela ngishandile. Unxiba nje. Sisi, ngiyalungisa la. Wena ubhizi ukhuluma ikaka la. Wena mncinci njengoba ukwazi ukuhamba uvulela indoda yam umnqundu. Hayibo. Awukho mncinci. Sana sami laba bantu. Uthini kuwe xolala? Ilanga bamakhamera. Xolala nomama. Baby. Uhlisa ipenti yakho, uhlisa nekamamakhe. Hey. Molweni guys, it's your girl Zesty Z, ngonyana wakho ZCC, your best and your favorite host. So ndibuyile ke namhlanje, ndiphethe umfutho and I'm back. So mandiback kanje, ndine-writer yami funeka sithethe ngaye yabo. Laa nto yoba qonda uba okay, funa ndimncede and stuff like that. So where we are supposed to meet her now, soon. But now, nje I just want to tell you guys ndiyanithanda and stuff like that. But ndicela usondele sizosibhalele i-writer yethu. Molweni sithando sami. Molo sisi, njani? Ndithetha nabani? Thetha noNoluthando. Okay, sithando sami Noluthando, uright? Ndiright sisi, njani? Undibhalele, ndim lo. Ndingancedana. Sisi, ndinengxaki. Okay. Ndisuspect uba umntu wam uyajola mama. Okay, what made you suspect uba umntu wakho kujola? Imali andisayiboni endlini. Emsebenzini. Ebuya ngeentsuku zoba erhola kabuya endlini. Like long weekend yena, if iFriday uyahamba, ndizoze ndimbone Wait, Monday. Monday. Yes, akabuyi endlini. So it's been happening for ixesha elingana loo nto? 4 months. 4 months. Yes. Okay. Nomntu wakho nithethana ixesha elingana? So close to 7 years. So, okay. Yeah. Oh, so okay. So ndiyayiva ke le part yoba you suspecting. So mna will go and do my job and then I'll get back to you once I have the information. Eh? Okay, sisi. Thank you. Guys, we've heard from our writer. Usibhalele uthi uyasuspecta umuntu wakhe uba uyamjolela, into ezinakanjalo, ususpecta nje uba laa way yoba uyakrokra, ukrokra uba ubrothers akasayikhiphi laa way. Kaloku singamaXhosa siyayithanda laa way, anditsho niyazi mos. So ngoku akasayikhuphi ubrothers. And ngoku iyamqumbisa ke loo nto leyo uba hayibo, awundiphi imali and ngeweekend uyahamba. So mna ndizohamba ndiyenza umsebenzi wam and xa ndibuya sobe ndibuya ke nee-facts and niyandazi ke ndiyawenza umsebenzi wam. Oh, ndiyawenza umsebenzi, excuse me. So from now, don't go anywhere. Don't go anywhere. We'll be right back with more. Bye. Welcome back, guys. It's your girl Zesty Z, your favorite host. I am back with more information. Niyazi mos uba I always catch you guys in the act, and I'm back with more information. Unfortunately, it's devastating, and but there's nothing I can do, ne? The only thing I can do is show her the evidence and everything, and then we'll take it from there. So, ndizocela ibouncer yam indiphe information so she can confirm. Thank you. So, my sister, uyamazi ubani? Ngumntu wam lo, nguye lo ebendicela uba ndinibhalele uba ndithethe naye. Nguye lo ndithene ndifunele yena. Lo sisahamba nayo uyamazi? Ngumama. Mama. Mamam. Mamakho. Ngumamam. Ubhizi nendoda yakho. Sisi, ngumamam lo mntu endimbona apha, ndithi ndiyatsho uba ngumamam lo. Usho uba ngumamakho? Ewe sisi. Nyhani nyhani? Ngayo yonke indlela. Qinisekile? Ndiqinisekile sisi, ngumama lo. So ufuna senze njani, sithandwa sam? Ndicela nindise kule ndawo bakuyo imama nomntu wam Ngoku? ngoku. Uba Okay, my ndizokwazi. brother. Bakuphi la bantu manje? Bakhona? Basendlini? Basendlini, ya. So la masizoya khona manje sizobathola khona. Yeah. Okay guys. Hayi, andazi. Yabo le ingaphezu kwamandla. Andazi. Because honestly umama ujola njani nomntana womntu wakhe and all of that. So but I don't know any fact. I just know ba okay, umama ujola nomntana womntu wakhe. So but ke usisi uqumbile ufuna sobalana, akho ngxaki. Sambe sobalana, sisi. Sambe sobalana. La majita babon le cherry kebere. Fana yethu umuntu akuskebere. La majita babon le cherry kebere. Umgadi umuntu wakhe angajoli alawasonyela la. Umgadi Ndinomsima. Qonqo. alawasonyela. Ya. Useva. Ya. Hayibo. Ya. Nenzani mama? Mama nenzani lana? Nenzani mama? Nenzani? Ubani lo? Ubani lo? Ubani lo? Ubani lo? Umuntu wami lona. Umuntu wami lona. Umuntu wami lona. Umuntu wami lona. Thatha isithandwa sami wena. Ulala nomama. Mkhalakazi ulala nomama. Thatha isithandwa sami. Ulala nomama. Wena, wena mama wena. Ubani banka wena mama? Mama umenza njani umsindo? Hayi bo lo mama. Mama njani lona? Umama njani? Uproud wena ngoku. Nathi indoda ayifunda. Proud njani? Eh, bantwana, yona indoda ayizala. Yona indoda Wena ifunana. uyamlayisha. Ifunana. Ibingakufuni indoda bafuna benzeni? Ibingakufuni indoda yakho ndiyivule ibingakufuni. Ibingakufuni indoda yakho. Sithando sami. Yabona ngixelele uzophuma. Umthelele isonka. Le nto lapha kule ndlu yami yonke ngithenge yonke le nto bese ngihamba ungafunani. Ulala nomama. Ulala nomama wena mama wakho apha. Yonke le nto ithengwe Ngikhuluma yimi. nomuntu wami. Sesingathatha nje ngingachithele nasimoshela ngathatha. Andindawo, andindawo mama. Mna ndindawo. Yabona mntana. Mna ndindawo. Mani bafethu nani nimeni nani ngamakhamera wenu mani bafethu. Uzombetha nabambisunye. Ngamaxesha lakho 10:31 uzawubanjwa wena. Andizulwa nawe mna indoda yam Sithando sami kodwa yazini kodwa ngokumkhupha amakhamereni ke ngoku ngokumkhupha amakhamereni. Mna sithini? Ngokumkhupha amakhamereni. Wenzani Hayi bafethu cela uphume. Wenzani akho nto yakhona sumba mama. Yazi nona thanda abantu wena. Awumo. Kodwa Ngakubambisa wena. Wena unaye umntwana wokuqala wena. Unaye umntwana. Unaye umntwana. Hayi bafethu sanusimoshele yazi. Moshela ixesha Bafethu mama. sozilungisane le nto le. Phumani. Bafethu cela niphume namakhamera. Hambani. Utye njani Bafethu cela umntana uphume umntu wakho? nekhamera yakho ndacela. Mama ngizazibambisa ngifuna undibethe wena namhlanje ngifuna undibethe uzawubanjwa wena. Ngifuna ngizakubambisa wena betha. Wena. Wena. Ungumzali Wena ngizayithatha nawe. Ngiqala njani Wena wena ungowami. Ngiqala manqotho Ngokwena Bafethu yazi yazi. Kuye makayivele ethi ukuthi Bafethu ene ngimoshela ixesha phumani. Andimoshela Wena ngiqala kakubi wena. Ngiqala ikaka lo ngiqala ikaka. Yaka! Yaka! Yaka man! Yaka yaka! Yaka ngiqala ngathi ngiqala nguwe wena ngiqala ikaka wena. Bafethu cela niphume niyabona manje. Wena ngiqala ikaka wena. Wena ngifuna wena wena mama. Seliphuma eqaleni. Mama, Andiphumi. mama. Kuba nami Uzolwa ubuhlungu. nawe. Nami ubuhlungu ndani. Ndizulwa nawe uyangizala. Uyangizala kodwa ngibe nawe. Wena njengoba nami Ngizosimoshela. Uyangizala ndizule. Indoda uyayizala. Uyizala ngale ndoda elalala nayo. Ngiyakuzala kodwa Uyizala indoda le nto alala nayo. Ubungayizali. Ungazi ubuzala mna. Uzala mna. Hayi bo, wena ukutya. Ngokwena uqonda Mama, kusenguwe injubaqa yakho, kusenguwe. Kunengakunjubaqa. Kunenguwe. Wena le ngiyenza i-right. Andindawo mna mama. Ima ngapha kaloku mntana. Ngizobela Noma kukwakho. Sicela nihambeni yazi la. Uxotsha nami, uphume nabo. Beze nami beze nami. Beze nami, beze nami wena wena. Khupha amakhamereni. Ndithini wena nomama? Ulala nomama, ulala nomama. Ngoku ngokusithando sakho ngulo. Uyasibindi nami ndikhona. Kodwa akazuhamba. Yazi sithando sami. Bese lona. Akazuhamba. Ngubani lo? Akazuhamba. Uyintoni ke? Akazuhamba. Uyintoni ke? Ngubani lona? Ngithengile impahla. Ngubani lo? Inja namhlanje. Ngubani? Soze Ndisazawutyiwa lakho. Yona sayiyeka imali. Uyamosha, abalumile yona. Imali yakho sisazawuyitya. Ngubani nibiza ngubani? Imali yakho sisazoyitya menzani? Uze nami lo sisi. Lo sisi uze nami. Ufuna ntoni kuye wena? Mama, nale room yami. Yeke wena futhi hamba nqunu. Yephi indlela egrand? Yey, Uthetha indlela ekunasithethe ngayo. Akathethe. Wena uma mama, mama, aphuma mama, ngicela ukhuluma. Ayikho wena into endingakazeli yona ndishadile. Unxiba njani? Yima mani fethu. Unxiba iimpahla zam. Izinto mani. Imali yam. Yazi Ukudla kwam. Ukhetha abanye. La. Chaza bakho. Akho mina ndenzele loo kaka mna. Yintoni enzima umama umntana wakho? Uzakwenza ukudla kwam. Nakumntu wami. Ngoku umamakhe umtya njani? Phuma uphele kwam. Iqale njani? Umuntu kwayena lona. Andindawo. Andindawo. Awunasihlangu. Wenze waba inyanga uthengela yonke into Hayi. ngemali yam. Ndindawo. Uhambe. Ndindawo. Ndiyeke, wena Funeka uthengele zona. Saze uyophuma. Azizithetha sonke kaloku. Nguwe umntu obhizi nalo sisi. Uthanda nani nalo sisi abethi utya njani umama akugqiba uzothi mna ndim endimoshe umzi wakho. Nguwe uthi umama nomntwana. Yandika, akho nto endifuna uyithetha naye lo. Nanku umntu ofuna ndithethe naye, mama, sendlini apho siyakhona. Andikoyiki, mna ndizawubambisa mna. Mna ndifanele iveni mna. Mna ndizawufanela iveni. Wena mntana. Mna ndizawufanela iveni. Ndizofanela iveni, andikoyiki mna. Ndakunye mna. Mna ndakuhlaba kunye mna. Awundizali xa bekutheni. Ndizalwa nguwe mna. Ndizalwa nguwe xa bekutheni. Ndizalwa nguwe xa bekutheni. Bathini? Wena ugqiba umzi. Utya endlini Yazi eyi-one. nawe yazi le mibuzo yakhe iyandiphambanisa. Iphambanisa Iyandiphambanisa le mibuzo yakho nawe mani mibuzo ikaka nawe. Kakuyithethayo mani. Andindawo. Ayikho bebi ngemali yam. Ima, hlala phansi. Andihlali phantsi. Ahlale phi kule ndlu yethu? Ima, ima. Ahlale phi? Ahlale phi? Ahlale phi? Yeka. Yeka, ndibona zakubambisa wena. Uyabona wena. Wena uzalwa umntwana wena, indoda ngeyam wena. Uyabona ngixelela. Le ndoda ngeyam uzawubani? Uzawubamba. Soze kwam. Soze Ye mama, usithatha phi esi sibini sotyela umntana indoda? Ndiyithatha kakuhle njengoba wena wethathe yam. So Mna ma ndintoni u-wrong u-wrong no u-wrong wakhe nowakho wenza u-right oyi-one. Uyefana. Basazalale nendoda emondlayo elala nabo. Ndifuna ukuvisa le nto nayo wayivayo. So wena ufuna Ndimkhulisele ngaka nje. Khulisa yile mali yale Khulisa uburabishi bakho, buhamba ulala namadoda, ndibone kuwe yonke loo nto leyo. Ngibone kuwe, ngibone kuwe. Sundisola, sundisola ntoni? Ndingaka nangoku mama. Ndikhulile ndingaka ewe. Ndirayithi, ndize wena. Yenziwa nguwe Umakhawuleza ukuthathulele a. umakhawula. Mama. Yes, ndombetha umakhawuleza umthathelele a. Ngoku wena ubetha umntanakho ova indoda ngenxa yendoda. Uva ndoda. Yazi so hlala sisodwa. Hlobo nalo. Sundibamba, ndithe sundibamba, ndithe sundibamba wena. Sundibamba, sundibamba. Ungalala nendoda. Sundibamba, wena uzothetha naye, nangu umntu wakho, nangu umntu wakho, nangu umntu wakho, nangu umntu wakho. Yeke, yeke, yeke. Uyinja gqitha. Uyinja Sithanda izinto sithanda. Amasimba. Uyanginyanyisa wena, nginyanyiswa nawuwe la. Yima sami yima yima. Yabona ngoba Sangiyeka. Okay ke emsakazweni bazothini ke Yeka, sebeyibona amaxesha sebenibona nje. Yeka. Hamba kuba nalo msebenzi wakho ndim. Ngemali yam. Yeka. Yeka. Ngoku wena uzomane utyela nomntana wendoda yakho. Like, kanti kakuhle kakuhle ungumama onjani wena? Ngumama oright. Hayi mzali. Asese sobabili qale. Ngoku wena Uthetha nawe ba. Ididi lakho. Yazi yena kwasa nawe uyanyanyisa le camera yakho yazi. Nangu umntu wakho. Uyanyanyisa kwasa nawe una Nangu camera yakho. umntu wakho. Uyanyanyisa. Nangu umntu wakho. Mama, Azi uba ngutata. thatha nantsi indoda. Asengomama. Nantsi indoda ndiyakupha yiyo le. Yiyo le. Ithathe mama. Thathe Thathe. Sasa ndiyaphuma, thatha indoda. Yeke. Uphume. Shiyeka kwalapha. Yima sithando sami. Phuma. Hamba sakufuni. Hambe. Ungaphindi ubuye. Yebani. Bandile indoda. Kanti mina ngazi nge camera senginyanyisa yazi. Ungaphindi ubuye. Ungaphindi. Ndiyeke. Kwama hamba. Ndiyeke. Hamba ndikondlini. Nangu umntwana wakho. Nangu umntu wakho. Phuma uhambe. Nangu umntu wakho. Kanjani? Wena. Nangu umntu wakho. Umsebenzi uzophela. Uyandenyanyisa wena. Mama, uyandenyanyisa. Uyandenyanyisa. Sithando sami. Yazi nani ngala makhamera nyana wonke. Wena sisi kahle athi ugijimisa abantu. Umsebenzi uzawuphela lapha nguwe ingxaki, ingxaki nguwe. Nguwe ingxaki. Mntana wam Hayi, no. Soze ndihlulwe nguwe. Sithando sami. Sithando sami. Yeke. Sithando sami. Yeke. Sithando sami ndiyaxolisa. Yeke. Nasiyamncela nje. Animele man. Animele Umsebenzi usaseya khona. Uzophelela umsebenzi. Uzophila mthini. Sithando inhliziyo yami. Yeke. Baby. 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 Uzophela Baby liphutha. Baliza usisi bani usisi bani bani bani. Ngala makhamera nyana wena. Yazi ngiyanyanyisa. Thathe. Sithando sami. Sithando sami. Mama yabiza. Yabona wena. Yabiza umntwana. Yazi sithando sami. Kanjani? Wona ngiyanyanyisa wena kuqala. Yabiza umntwana endlini. Uyenza kanye. Wona ngenhliziyo yami yonke. Umntwana Wona ngenhliziyo yami yonke. Umntwana yakubiza. Ngenhliziyo yami yonke. Mama Ngiyakuthanda sana. Umuntu wakho uya. Ah man, yazi sixabaniswa abantu, ila bantu laba, yazi. Akho nto xabisana nguwo Sithando leyo. sami, sithando sami. Andikazi. Sithando sami. Sithando sami. Baby. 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 Ungamnaki, ungamnaki man, uyagula unyoko. Dala ngamanzi. Ngakutshela ngathi uyagula unyoko. Dala ngamanzi. Ngakutshela ngathi uyagula unyoko. Ngiyakuthanda mina. Ngowami umuntu wakho. Umuntu Sithando wakho. sami. Umuntu Sithando sami. wakho. Yeke, yeke. Hey, Yeke man. Yeke. Baby, baby. Yeke wena. Ngithanda inhliziyo yami. Yeke. Yeke. Ngithanda inhliziyo. Ngenhliziyo yami yonke. baby. Uthando nalo wena lenhliziyo yakho. Yazi nina. Kunjani nje isimanga senu. Yeke. Yeke. Ayazi fuck off. Nala makhamera nyana wenu. Beba sazoyilungisa le nto. Yeke. Mina nawe. Uyayifuna ukulungisa nalo mntu. Akho nto ongayithetha. Yazini. Futsek nina yazini. Ngiyeke. Futsek. Uyenza naye. Abantu Futsek yazini. Uyenza nomama. Futsek nina. Uyenza Abantu nomama. beze nami bazoya ndini. Mamela ke sithando sami. Jonga. Jonga. Bheka. Jonga. Bheka mntase. Mamela. Bheka. Jonga. Baby, baby. Jonga. Baby nenhliziyo yami yonke yafa. Mamela. Ngiyakuthanda yafa. Beze nami. Ngiyakuthanda lapha yafa. Bazothetha nami. Lapha ngiyakuthanda. Beze nami bazothetha Sithando sami nami. ngiyakuthanda. Bazothetha nami abantu. Yazi ni sisi uthini manje bese kunje? Mangithini? Uthini mase kunje? Ukwami apha. Uthini mase kunje? Wena nto Mamela sithando sami. Bizela iveni. Mamela. Bizela iveni. Yime bangihlela umehlo manje. Yabona abantu manje bangibukele bona manje. Mntana womntu wakho yema. Yazi lona sisi wena. Mama right. Wena ichitha ilizwe. Ukhulula njani? Yazi wena ichitha ilizwe. Ukhulula njani? Ngiyanyanyisa. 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 Ngcono sikushaye. Angifuni ngisho. Wena songiqhela. Sithando sami. Bona le. Sithando sami. Wena Qhela kakubi. Qhela kakubi. Yeke. malaba. Isibindi sakho uzobetha umntana wakho ngendoda yakhe. Ewe. Ngendoda yakhe. Yena njengoba wayithatha indoda wahamba nayo. Ngokwenza nje Ubuyisela loo nto, ewe. Uyabuyisela. Qhela kamnandi kanjani? Yabona ama Uyihlisa njani? Sithando sami. Kakuhle njengoba naye. Uyavuma wena mntanami? Angithi ama Ulala kanjani notatakho? Wena ulala kanjani notatakho? Ndiyakubuza ndithi wena wayehlisa Uthini indoda. suweqalala? Yilabo bamakhamera. Qalala nomama Baby, wakho uthini? baby yabona manje abantu basibukele. Mandiyehlisele nam endodeni yakhe kuba naye wakwazi ukwehlisela utatakhe olala nam ebhedini. So wena uproud ungumzali. Uyanyenyanyisa. Yanazi mina ngithanda wena wethu. Thanda wena wethu. Wosenhliziyweni yami. Yeke. Love wosenhliziyweni. Akho nto ngizoyithetha nawe. Ngowakho nje. Ewe ngowam kodwa unjuba. Thetha ke ndimamele. Sisi wakudeni. Uyakubiza umntakho. Uyafuna umntakho. Ngiyeke mina bengayazi ukuthi nibhizi. Sebenzisa ufuna abantu bazoba ngabaphalazahlangaphi. Yes. Abondlwa ndim Ah ah. nale ndoda yakhe. Ah ah. Bazohlala bahambe bahlale. Yazi ngicela ngihambe nala makhamera nyana wena. Yabona wena kanti Uzolala emgaqweni. Ngizawutshata. The way uthatha Ngizawutshata mna. The way Ayime Yabona wena. Ulala khona. Nawe. Yaxoka. Eh. Angathi ukhupha umzimba ukhuphe nala makhamera ufokofe la. Hey baby silulele nawe. Ngeyakho nje ndikuphile. Mamela sisi. Ndikuphile nje le ndoda. Malafu. Ngeyakho nje. Ye mama. Ndikuphile. Malafu. Ungumzali unjani wena kanje? Walo kangaka sisi. Ah ah. Ah, sithando sami. Sithando sami. Ngiyayeza. Baby. Wena ngithanda wena. Yabo wena. Mina ngithanda. Ngithanda ke ngoku. Mina ngithanda Sundibamba. wena. Sundibamba Angithi mina uzandibethisa. ngithanda wena. Yeah right. Mina ngithanda wena. Yeah lindoda. Ngiyami inhliziyo yonke. Ngiyami inhliziyo yonke. Kakhulu imali ipenti. Ithatha. Angifuni. Bayinhliziyo yakhe. Wazi wena uyachitha abantu. Wena ukhohlakele wena. Wena ukhohlakele wena. Yazi wena khona ubathi Ngiyakupha. Yeah. Ukuthi Baby, baby. Ulalela ndoda yami kwakho. Ayi, mama. Ulalela ndoda yami kwakho. Mama. Mama. Ulalela ndoda yami kwakho. Mama. Kwakho. Kwakho. Ndiyakubuza ndithi amakhamera. Ngithi kwakho. Amakhamera kwam. Makhamera kwam. Ayithi siyakhola. Amakhamera kwam. Mamela sithando sami ayithi siyakhola. Amakhamera kwam. Uthi uyondliwa nje. Ewe, Mama uthi uyakondla. Ngizokunika yonke imali. Mama uthi uyakondla. Kodwa yabona nakho. Mamela yazi ngingazongibuza nawe kaka. Mama uthi uyakondla. Hayi ndibuza into. Yeke fuck. Andithi yokuqhina mama. Yeke. Sithando sami yokuqhina. Ngibamba. Ewe. Ewe. Mamela ke sithando sami sibuyisizile. Asikho indaba. Angingeni ukuthi unadlelana. Sithando sami wena. Uhambe yena. Bowungamkhumbuli ngeli xesha ubuthi Sisi, kamama. sisi ngiyalungisa la. Wena uphuza ukhuluma ikaka la. La. Uhambe yena. Ngathi ngakutshela ngathi ngoDisemba ngizokumvela lapha ekhaya kini. Le yamaphini la. Iphutha sithando sami. Nomama kodwa tata. Love. Nomama. Love. Nomama pho. Ngivumele mangithi. Sengisho umamama. Sithando sami. Bungamazi. Nyani umamakhe. Bungamazi. Yazini ngiyalungisa la. Ulungisa njani ubutya umamakhe nje? Ewe, njengoba yena esingem indoda. Bungamazi. Woxa ike yakhe indoda sisi wena kuthi ke. Sengisho bungamazi bangumama. Hayi mani ungumzali unjani kodwa ke mama? Omhle. Thanda yami inhliziyo. Ngoku lo mntana nje beyinjubaqa yeyakho nje le njubaqa. Thanda sami. Selungisa endlini. Lala nenye indoda. Ya, angasekho. Uthi nje uya Cela nihambeni. Cela nihambeni. Sasa Cela nihambe. uzolala nenye indoda yomnye umama. Cela yazi ngicela nihambeni. Bafo cela uthathe abangani bakho. Bangowami soze nimrhurhise. Sesikhathele manje. Baqhubeleke Malafi. bangajola nendoda ayihle. Malafi. Malafi. Kwanabantwana bakaphilane. Baby. Nawe ngathi yenzeka Kuba into. ndinendla. Kodwa Yabona uzoqhubeka. baby mina bengangeni lapha. Yenzeke kanye mama. Baby. Yebo kayi-one mama. Wena Kanye mama. Mama, kade ngibuyisela ngami isikwini. kodwa nawe sisi ujola njani nololo? Sithando sami. Ebengipha imali nje umuntu wakhe. Nguye lo Ngicela ukuthi mhende. Ubungamcingi Ulalela kodwa ke ebhedini. Bani? uba umama. Besiya ku-night shift ndithi mama sisale ke mna soyi-two. Ke ngoku ibi-right le nto wena uyibone So ye-right. wena uyibone i-right loo nto. Ngenxa bekuphi imali Ndithandana njengomntwana. nawe kanti nawe lapha. Yho, Kanti ungenza kanje. Bungekho. kwam apha. Kanti mina ngithandana nawe. Bungekho ngelo xesha wena. Kanti oh. Ubungekho wena. Ubungekho present. Ngixelele ukuthi ebungekho. Okay. Yazi yazi ngibhizilana neniveza. Hayibo tatama, hayibo si-step father, hayibe ngitata kubelala nawe, hayibo. Hayibo tatama. Oh, ngenza kanjena kanti. Step father. Ebelala Wenza kanje nawe. kanje mfethu. Ulala ne-stepfather ke tsho. Andiva? Ulala ne-stepfather ke tsho. Hayibo i-mistake. Esendeni. Mistake eyenzeka kanye kwavele kwamnandi. Ngavabona. Balala naye. Vele yabamnandi kanye. Siyenze kanye. Noba nongalala nanganoba utata uphume kuye esendeni. Siyenze kanye. Phela kayi-one sana sami kayi-one. Ulala naye. Kayi-one ngani? Njengoba nawe uthi uya lapho kubaba ubhizi uthi uya kubabakho. Hayi kusiwuye lo muntu okhulumayo baba mama mpela ngikhuluma nge-boyfriend kamama. Okay, kumnandi. Ngikhuluma nge-boyfriend kamama. Akumnandi mntanami sazowagqiba amaqhinga enzoba nawo. Ukade bandiphume nje emsebenzini. Yo. Ulale naye indoda. Awukabi nawe nje enye. Mara tsho Ewe, hayi angabi bo, nayo ayikho proud ndisazojola ngawe, noBen 10 lo wakho. Yamvuma. Ndikuvise le nto undivise yona. Akekho right kodwa nawe awukho right. Kodwa uyasibona isikolo sami basiba. uBen 10 wakho. Ah, but then Kodwa isikolo uyasibona. ah, eh, izinqumo ezithathwa ngumdala Ben 10. awuzothi wena xa uzolala nomntu kamama uthi ubone kuye anje nawe Wena uthi ubone Mna ndiyachaza uba Kodwa yenzeka into yini le nto ebesiyenzeke yenza? kanye. Yenzeka kanye kodwa ekuphi imali wakhona kuyo. Ayi ewe ndinika shem imali yangapha. Ewe uma uwona mcingi mama So wena uphuma wathi uyosebenzela right, wena. Shuthi mina shuthi ngidlala ngami. Hayi ntombi. Ubungekho nje wena epicture emtheni wazi. Cela wena cela uthule ke wena. Uthule. Ndazotshata nini wena intanga zakho zatshata kudala. Uyaphuma Xa wena Ewe mama le nto utshata yazenza ibuyisela i-revenge Fuck off. planning. 3 years back. 3 years back. Ye bafo cela uthathe labangani bakho. Kwayo mna. Ibiyipeni ke le. Ngoba kuthiwa ndiyadakwa, Akandikisa nepoison mos mama uba siyahleka apha endlini Soze ndityise mntanam kuba Hayibo, nawe njengexesha ubulala utata nendoda yakhe. Ane nakadayisola le nto lona usola ukuhamba naye. Ibincinci futhi laa mntu Uyakonka. makabalele. Uyakonka naye. Uyakonka kodwa naye wena. Uyakonka kodwa. Uyakonka. Ulala nomama. Yima yeke kodwa uyakonka wena noyihloni ukuthi uhamba notatakho wena. Thendiyeke wena. Ndakunika imali. Thendiyeke. Ndangamfakela umama imali kanti imali ndinika wena. Qhaba ngempama. Yandicaphukisa. Yho! Yandicaphukisa. Uyambetha kanti. Ubani? Uyanibetha. Uqhelile. Qhaba ngempama. Uqhelile nje. Mna ndinesiphatho kuba Uqhelile, uqhelile. Ungambophisi nje. Angithi ndasineka kwapha. Bandisineka. Uyasibhidisa nifike nisamenzela isongo. Ningidinga wenu. Uhamba nami okanye ngishiyeke Yho! nobaba? Hayi ke nyani. Uhamba nami okanye ngishiyeke nobaba? Sawusumbuza ikaka. Kathi uthatha impahla zam nxibe. Qala. Uyahamba okanye Uhamba naba. Yho, kathi nxibe. Sandibuza ikaka. Impahla zakho. Phuma, Yho, Uhamba nami Unxibe okanye lezihlangu, mthathe lezihlangu zakhe phuma, kaloku. phuma. yho. Azikho kwalapha izihlangu nazi. Bini. Thatha. Uthe phuma. Ngithathe. Uyashiyeka? Yeke mama. Phuma. Baby. Hey, ndihamba kwanawe wena mama. Awuhambi naye. Wena uyinja wena. Uyinja njani unguwe obulala umamakhe nje? Yho. Uhlisa ipenti yakhe, uhlisa nekamamakhe. Hey, hey. Nindedele. Athi athi. Uyabona ukuthi ungusathana Hey, ndidendakina. fuck man. Kwam. Sekushiya ukuba ndifake ishiti. Hey, fuck man. Uyalala nami? Hey, fuck man. Afoko wakho ulala noma. Ah, kathi wena ulala noyehlo. Lala nama. Ulala noyehlo kantwana. Zoze Hey, hey, Wena hey. usuke ngantoni ngoba uyafana nje. Wena ke siza Andizukucenga. Andazi ke wena ukuthi wena uzothatha nini. Andizukucenga. Uqhela into ayenzayo ke lona endlini. Into ayenzayo. Nxiba masami. Masami sendlini. Nxiba sami. Nxiba. Hayi suthi umbethe ngenxa yoba ubona. Vala umlomo. Sumbethe. Vala umlomo. Uyabona ezi mpahla zazo zozivuthisa. Kathi yona. Myeke nje bahamba Ezi zazi izinyana zami Vala umlomo. Yo, Akahambi kwayena ke. ezinwa nokunuka. Yeke man. Kanti niyayilwela nale ndoda futhi. Hayi bamfazi. Ah, ah. Ngiqhele Mzali, kakubi. mzali, Qhela kakubi nina. mzali. Hey, Qhela kakubi nina nobabili. yo. Hayi bo. Abakukhethanga ke mamakhe. Myeke kaloku. Yabona ngoku. Akandikhethanga. Baqhelile nje. Sebenza imali kaba. Andibafuni bobabini. Ngokubana suthetha into engekho. Andibafuni bobabini. Ndakuxelela nje. Hey, ulala kathi wena nohlo. Ndikunika imali. Ndakunika imali wena. Kathi uyakonka. Wamnika thini? Kathi uyakonka wena uhamba naso. Wena yazi khawuthule kantombazana. Khawuthule ngoba wena ndiphambanisa ke wena. Mina nami ndichitha imizi khawume ntombazana ndiphambanisa kwasa nawe. Yabona nini? Ndisakubuza. Ndithi uthatha Khawume, imali yam. khawume azini khawuyeke ndihambeni. Hamba phuma. Hey mama mna uyaxoxa. Kakhulu. Mama yami. Masithethe mntana. Udibanise nomntwana. Eh phela ndidibanisele leyo udibanise nendoda endandithandana. Mama omdala kangaka ungapay revenge upay emntwaneni olingana nami. Wona mncinci njengoba ukwazi ukuhamba uvulela indoda yami umnqundu. Hayibo. Awukho mncinci. Hayibo. Hayi bo. Omncinci. Hayibo. Omncinci. Mama. So wena xa uyenza mama nawe Mama. right. Hey mama. Thetha Jiko nawe. kanini? Yabona amakhamera kwam. Owalo kuthiwa ndiyanazi namagama wenu ke tana. Yabona namhlanje imvuma ninayo Beze yokungena nam, kwam. mama. Namakhamera kwaba? Beze nami. Kwabani? Beze nami. Kwabani? Ah. Beze nami. Kwabani? Ekhaya. Amakhamera khona. Kukowabo nje nyana. Ekhaya. Yazi ngixelele. Mntana msoze. Andisakudingi empilweni yam. Kaloku ufuna empilweni yam. Ngonohlula mntana. Ungahlukanisa indoda kaloku. Ndiyaphuma ndiyosebenza. Ndiyatshonilele nendoda yam. Ulele nendoda yam. Iprem sancuphele. Ndivuka ndiyazibhandela mntanam. Ndiyatshonilele nendoda yam. Mama ngicela ungixolele mama. Soze mntanam ndixolele. Noba ngathi awufile mntanam. Izandla zam ndizihlambile. Ngixolele mama ngiyaxolisa. Khuluma nomama ngixolele mama. Ngicela umxolele. Mama ndiyakucela ngicela umxolele mntanakho. Empilweni yam andimfundi mntwana. Njani? Yabona lo mntwana lo andimdingi empilweni yam. Ngowakho nje. Soze futhi ndamdinga. Urayithi. Njani? Ngowakho. Ndanele. Ndiyaphuma ndiye emsebenzini. Ndithi ndiyozamela umntanam kuba utatakhe akekho. Le mntwana kamazi tatakhe noba wafanini. Kodwa yena undenzani? Ndiyaphuma ndihambe ndiyosebenza. Sisecurity, impilo yam isengcupheni. Yena ulala nendoda yam. But now Mara kurayithi. so wena uhappy now ngoba urevenge. Kamnandi futhi. Uproud. Kakhulu. Yazi le nto uniyenzayo mina andiyithandi nyani. Uxolele mntanakho kodwa. Andiyazi ndize ndimxolele nini. Okanye mhlawumbi nomnye umntwana. Ngicela umthando. Abone yena ukuthi njengoba eyi-one njengoba besithi umntanam ligugu lam. Andenze into ezibuhlungu. Iphelo lakho Mara bethuna. kurayithi. Ngowakho yedwa akekho omnye. Akekho futhi. Ngowakho ngowokuqala wokugqibela. Kodwa size ndimxolele. Awuzumxolele mna. Noba okanye mhla kwathiwa ndizala omnye ndizoze ndimxolele uma ndibone nomnye. Yho, okay. Kodwa mna. Okay. It's so devastating to see uba ifamily, like umama utyela umntana, umntana watyela omnye naye indoda yakhe, umamakhe. Like, guys, what's going on? Kanti la madoda ngamadoda atheni na? Ngamadoda atheni la singe angaze nixabanise kangaka? Nithandana njani? Like njani? Naye ebetya indoda kamamakhe. Uyityile indoda kamamakhe. Uyityile. Kodwa nawe sithando undibhalela njani uthi indoda kamamakho? Mina ngiyaxolisa, ngicela nindithethele nomama. Ngiyaxolisa, ngicela nithethe naye torho, ndiyanicela thetha nomama. Ndisithanda nomamakho nguwe. Ndizoyaphi le ndoda indilahlile ngo ndizoyaphi ngoba umama la uyandixosha kandifuni endlini, thetha nomama. Ndizothetha njani nomama? Where else nguwe oqalileyo? Bendicifa nundixolela umama, iyakudala le nto sisi, ngeyakudala yoya ngoku. Ucinge ntoni ubungena ntoni? Bendicifa nundixolele. No, ngeli xesha ulala ne-stepfather ubucinge ntoni baba? Yho, ndiyazi kwenzeka ntoni, yenzeka fast into yakhona, nam andinoyichaza uba yenzeka njani, but yenzeke fast sisi. Mara like, yho, mna ndazi uba ndizawunceda ndithini, like honestly. Xoliseleni kumama sisi. Ndizamile uxolisa umama ukuthi akakufuni. Uthi uyakugxotha, uthi akakufuni. Uthi yena akazukwazi Uthi mna ndiphinde ndicenge le ndoda ilala nayo umama ingamfuniyo futhi nayo. Leyo ke yinto ezenziwa nguwe leyo. Andizukwazi. Andizukwazi. Guys, I can't help her. Akho nto endinoyenza. I can't fix the relationship because the mother doesn't want to fix the relationship. Cela ungixolisele sisi, ngiyakucela. I can't, sisi. Ungixolisele I can't, like honestly, I can't help her because firstly ulele nendoda kamamakhe. Sisi ngiyakucela. Ayo leyo ke ingaphezu kwamandla am, andifuni uxoka. Ingaphaya kokuthi akho nto endinoyenza. Yindaba eyenziwe nguye. Kwasekuqaleni undibizela uba indoda yakhe iyamjola kanti ujola nomamakhe. Okay, that's also devastating, but then now naye beyenza le nto beyenza. Akho nto endinoyenza, guys. As you saw, hayi andazi. Kungaphezu kwamandla am, andifuni uxoka. Ingaphaya, ngaphaya. So guys, as you saw the show today, kushubile, kuyela kwaba massive, everything was a mess. So I hope you leave a like, a share, a comment, and don't forget to press the subscription button. And then as most, follow me on my social media platforms. And from me to you, this is good.